Bulano lamsogo video night ngai audience hekba takokte buk songno naro jotono saimano sintago dipra hasteo didi erise hapang bai lua jijage kaisa cheni talent non naitu bina sing dipra idol nahar do audition nahar tango din audition nahar mani 7 days kha sintago south juna phai shokaija or phai sing an kising mai phai malai phaiya naro jotono bono sinobong kha bikram belai resam kaham resam nai tai bini kok borok industry wo resam ni hafaro bini contribution tango botabu resam na haben bot bini side to botabu journalism khai tango bini personal bini channel bo tango tai bi kubun go bo kokmaro horo nge boto khum to khosa janai takla sini to limit khaja age limit khaja 15 ni simi 25 nin to molai thaga sing saimano bofia ba go sido wanji bosane bol have ko borok mano ko boron no sab asaka sin ti prasana hamza ko boron hamza ko bin contribution tango sin tumun ko boron no sam hapro history share thake bono kari sing simia nga ta bikram no thanai ning a jorawo nin jorawo ti pra idol khanke ning bor sam no sab khamu haike ning jasro no bahake ning tong thor ko abun bai no nang koinai tangsa nin resab bagi Orang cani tosha, nono khakawi, tamani kaisha, nono khakawi, tamani kaisha, juli mahawai tham khaka, ha juli mahawai tham khaka. Hutung kerai khumalan shubai, hutung kerai khumalan shubai, ani kotongo orang cani, orang cani, orang cani tosha. Ang ko line tang ni nung ber sabjak jing jingan bokrok bele famous resam bele popular resam jing jing ani bokrok deg ani bokha jing jing ani bokrok deg ani bokha no no nag yale kha hai hai ai mai hai mai hai hai mai Wai tha lai ro gai to maya kakshani mochoga ko varshna kha ningle ano ko varshna kha ningle ano bela bela hamai